David desu. Yoroshiku onegai shimasu. Oke, pola kalimat materi 1. Syarat melanjut materi 1 ini harus paham kosakata. Oke, sudah so tulis, so baca, so ulang-ulang, so di luar kepala, sudah. Kalau so sudah, torang lanjut. Nah, jadi di pola kalimat ini, yang pertama torang mo belajar, ada depe nama titik-titik wa, titik-titik desu, atau nani-nani wa, nani-nani desu. Nah, to ada yang batanya, wa itu apa so kwa? Dah, wa itu partikel. Sudah? Jadi wa itu partikel. Partikel for apa? Nah, wa itu partikel untuk penunjuk topik. Jadi dengan ada wa itu torang paham. Sebelum wa itu, itu tu topik torang bacirita akang. Ada yang depe nama desu. Desu itu apa so? Nah, desu itu kalau di bahasa Jepang, tanda bahwa kalimat itu kalimat sopan. Di situ ada nani-nani wa, nani-nani desu. Nah, di nani-nani itu mo isi apa? Nah, di nani-nani yang pertama itu, torang mo isi to kata benda. Jadi, di nani-nani yang pertama deng kadua, torang mo isi kata benda. Cuman, yang pertama itu to biasa di situ isi akang orang. Nah, baru di nani-nani yang kedua itu penjelasan, penjelasan tentang orang tadi yang torang da tulis. Nah, bagini dia. Jadi ada orang, orang itu apa samua? Ada watashi, ano hito, boleh juga watashi tachi, torang, bagitu dang. Nou-san atau Tanaka-san atau Tanaka sensei. Nah, baru di penjelasan itu ada nama boleh, boleh asal boleh, negara boleh, umur boleh, pekerjaan lagi boleh. Watashi wa David desu. Betul ne? Watashi itu kata benda orang, baru David desu itu keterangan tentang si watashi itu. Jadi, watashi wa David desu. Contoh, coba ngoni pake ngoni pe nama sendiri. Jadi, apa contoh? Watashi wa Nou desu. Contoh bagitu. Hai, lanjut contoh kadua. Ano hito wa isha desu. Ano hito wa isha desu. Orang itu dokter. Nou-san wa kangoshi desu. Nou-san wa kangoshi desu. Jadi saudara Nou perawat medis, bagitu. Berikut, ada itu depe nama, itu desu tadi dang. Itu desu itu torang rubah jadi dewa arimasen atau ja arimasen. Boleh ne, depe arti itu jadi bukan. Depe arti itu jadi bukan apa bagitu. Ja arimasen, depe arti itu bukan titik-titik. Contoh yang pertama, watashi wa Nou-san dewa arimasen. Saya bukan saudara Nou. Depe contoh berikut, Nou-san wa nihonjin ja arimasen. Saudara Nou bukan orang Jepang. Contoh berikut, ano hito wa Tanaka-san dewa arimasen. Orang itu bukan saudara Tanaka. Berikut, tadi to torang so blajar tu nani-nani wa, nani-nani desu. Nah, skarang di bagian blakang itu torang mo tanya, mo tamba huruf ka. Jadi nani-nani wa, nani-nani desu ka. Bagitu dia jadi kata tanya. Depe jawaban nanti mo pake ya atau tidak. Ada A dan B. A bilang bagini, "Ano hito wa Nou-san desu ka?" Depe arti, orang itu saudara Nou, bagitu. Da, orang itu saudara Nou, orang itu Nou, dia itu Nou, bagitu. Trus B jawab, to ini jawaban yang positif ne, yang ya. "Hai, ya, ano hito wa Nou-san desu." Ya, orang itu saudara Nou. Atau kalau bilang bukan, "Iie, tidak, ano hito wa Nou-san dewa arimasen." Tidak, orang itu bukan saudara Nou. Contoh berikut. 田中さんは日本人ですか? 田中さんは日本人ですか? Saudara Tanaka orang Jepang? Depe jawaban B kata bilang bagini. はい、田中さんは日本人です。 Ya, saudara Tanaka orang Jepang. Baru depe jawaban tidak, いいえ、田中さんは日本人ではありません。 Atau tidak, saudara Tanaka bukan orang Jepang. Contoh berikut, アギさんはマナド人ですか? アギさんはマナド人ですか? Saudara Agi orang Manado? B bajawab, はい、そうです。マナド人です。 はい、そうです。マナド人です。 Ya, betul. Orang Manado. Atau jawaban negatif, いいえ、違います。 Tidak, bukan. マナド人ではありません。 Bukan orang Manado. Di pola kalimat berikut ini, yang 何々は何々です, itu yang kedua, itu 何々 yang kedua itu torang mo pake 誰. Dah, 誰ですか, gitu. 誰 katu apa depe arti? 誰 itu siapa. Jadi, pola kalimat ini mau bertanya, contoh, orang itu siapa? Orang itu siapa? Dah, langsung depe contoh. あの人は誰ですか? あの人は誰ですか? Orang itu siapa? Terus B menjawab, あの人はノウさんです。 あの人はノウさんです。 Orang itu saudara Nou. Boleh? Jadi itu dia tanya to 誰, siapa. Jadi tinggal ganti no yang di 誰 itu ganti dengan contoh nama orang ke, atau perawat boleh, atau pekerja apa bagitu. Nah, contoh, あの人は誰ですか? あの人はノウさんです。 A bilang bagini, あの人は誰ですか? あの人は誰ですか? Terus B bajawab, あの人は田中さんです。 Dah, orang itu siapa? Terus B bilang, orang itu saudara Tanaka. Atau boleh juga bagini, あの人は誰ですか? Orang itu siapa? Langsung jawab depe orang sapa, 田中さんです。 Kalo tadi to torang pake あの人. Nah, skarang itu di 何々 yang pertama itu torang pake あの方. Atau depe arti itu beliau itu. Bagitu dang. Beliau itu. Beliau itu siapa begitu. あの方は. Nah, di sini bukan pake 誰, tapi pake どなた. A bilang bagini, あの方はどなたですか? Beliau itu siapa? Terus B bilang, あの方は鈴木さんです。 Orang itu atau beliau itu bapak atau Om Suzuki. あの方はどなたですか? あの方はジョコウィさんです。 Beliau itu siapa? Beliau itu Bapak Jokowi atau Om Jokowi bagitu. Ada depe nama itu も. Nah, も ini depe arti itu juga. Sudah, partikel も depe arti itu juga. Jadi ada titik-titik, も titik-titik. 何々も何々。 私はマナド人です。 Saya orang Manado. アギさんもマナド人です。 Saudara Agi juga orang Manado. Hai, contoh berikut. ノウさんはフォーリンスタッフです。 Saudara Nou staf asing. Agi sang mo foreign staff desu. Saudara Agi juga staf atau pegawai asing, begitu. Inggi sang wa gakusei desu. Saudara Inggi pelajar. Suzuki sang mo gakusei desu. Saudara Suzuki juga pelajar. Berikut ada depe nama partikel no. Partikel no itu, jadi dengan partikel no ini, torang mo sambung dua kata benda. Mo jadi itu kata benda yang pertama, itu keterangan dari kata benda yang kedua. Atau juga boleh jadi mo bilang, contoh kalu pake negara mo jadi dari negara itu bagitu. Nihongo no sensei, eigo no sensei. Jadi, guru bahasa Jepang. Atau yang di bawah, eigo no sensei, guru bahasa Inggris. Dah, jadi itu depe bahasa Jepang itu depe keterangan tentang, oh, bahwa dia guru apa bagitu. Atau, you know, guru apa bagitu. Watashi wa Manado no Davito desu. Saya David dari Manado. Atau boleh juga saya David Manado. David dari Manado. Boleh? Nah, berikut yang kedua. Nou sang wa Indonesia no gakusei desu. Saudara Nou pelajar dari Indonesia. Boleh bagitu. Dah? Atau pelajar Indonesia. Ada yang depe nama nani-nani sama, nani-nani sang, atau nani-nani cang, atau nani-nani kun. Ini samua ini ja se gabung dengan nama, ja taru di nama pe blakang. Kalu mo bapangge orang pe nama, tamba akang ini. Nah, depe arti, kalu sama itu depe arti tuan. Sudah, biasa ja pake for orang lebe di atas dari torang. Tuan sapa ke bagitu. Contoh, Nou sama gitu. Tuan Nou gitu. Atau Suzuki sama gitu. Baru kalu sang, sang itu depe arti boleh jadi saudara atau saudari atau bapa atau ibu bagitu dang. Dah, jadi saudara sapa gitu. Atau yo, saudara sapa bagitu. Dah. Nah, baru di bawah ada cang dengan kun. Sejauh ini yang kita dapat tangka, kita belajar kong kita ja pake hari-hari. Ini cang dengan kun ini contoh, bawa tamang bagitu dang, baku pangge cang boleh, baku pangge kun, atau yang apa, batunangan dang bagitu dang, oh, dia pangge pa depe paitua, dia pangge depe nama bertambah kun. Atau tababale, yang depe paitua pangge pa depe maitua, pangge nani-nani cang bagitu. Atau boleh juga for anak kacili, biasa pa anak kacili laki-laki pake kun, pa anak kacili parampuang pake cang. Atau contoh ada piara anjing bagitu dang, anjing kacili. Anjing kacili. Intinya ada peliharaan bagitu dang. Nah, biasa ja pangge nani-nani cang bagitu atau nani-nani kun bagitu. Contoh ada anjing pe nama Bruno, jadi Bruno kun bagitu. Atau contoh, yo Bruno. Bleki, Bleki kun. Torang mo batanya umur. Nani-nani wa nansai desu ka? Atau nani-nani wa oikutsu desu ka? Nah, di nani-nani situ torang boleh isi akang orang. Orang itu umur berapa? Ada A dengan B ne. Ano hito wa nansai desu ka? Orang itu umur berapa? Trus B jawab, ano hito wa hatachi desu. Orang itu umur 20 tahun. Trus itu nansai dengan oikutsu. Jadi, kalo bilang oikutsu itu dia kata ada depe, apa depe nama, nuansa-nuansa lebe sopan bagitu. Da oikutsu lebe sopan daripada nansai. Da, jadi kalo kita mo batanya pa orang lebe tua, lebe di atas pa torang itu pake oikutsu. Cuman biasanya di Jepang itu mo batanya umur itu rupa nda talalu sopan kata. Torang belajar mo bacumu umur. Sudah? Hai. Umur 1 tahun, issai. 2 tahun, nisai. 3 tahun, sangsai. 4 tahun, yongsai. 5 tahun, gosai. 6 tahun, rokusai. 7 tahun, nanasai. 8 tahun, hassai. 9 tahun, kyusai. 10 tahun, jussai. Atau ada yang ja bilang jissai. Jadi jussai atau jissai. Nah, baru 11 apa? 11 sama deng mo cumu angka biasa dang. Juichi to. Nah, baru depe ichi di blakang itu pake yang ini no. Jadi juissai. 12 tahun, junisai. 13 tahun, jusangsai. Bagitu trus, trus kalu 20, hatachi. Sudah, hatachi. Da, tapi pengalaman kalu ada orang Jepang bacerita orang, apa, orang asing kong nda mangarti, dorang ja bilang, itu nijusai. Supaya dorang mangarti. Nah, mo tanya, 21 ke atas dang? Sama, 20 sama niju, baru satu apa? Nijuissai. Nijunisai. Bagitu trus. Berarti so boleh dapa jawab no ini. Contoh, eto, Davito san wa nansai desu ka? Coba lia. Kalo dia umur 28. 20 apa tadi? Niju, baru delapan. Jadi nijuhassai desu, bagitu. Dan sai, sai. Oke, sampe di situ. Lanjut materi kumpulan kalimat materi 1. Oke, bye-bye.